Etu nohoile tu Naga la flag ase. Ajikali Portugal, Argentina, nohoile alag alag kisim kuri thakile bi etu khali football he ase. Manu etu pahori jai ase de. Etu pahori jai ase na. Etu pra etu khan apni gari te, bike te lagai kena all Nagaland tour kuribi na. Nagaland te ami khan Nagaland la flag tu etu ase, manu najana hoi jai ase. Etu brother Kiran ke dia ase. Aro etu brother Changmang ke dia ase na. Thank you. Kiman hoise, etu koa nishina, ami khan 14 August punchi ase Naga manu khan. Etu time te ekla ami khan etu dikhe na. Kali 14 August he dikhe Naga manu tu, etu ki ase bi najane, etu Naga la flag ase. Brothers khan aji tar charjon pra tahan la bike te lagai kena all Nagaland, all district tour kuribole ase. Morom pra ite tahan toile tu kiba kibi underground ase, etu ase, etu ase nokoi kena police hoile bi, party hoile bi, alag alag hoile bi, faction tu nohoi na. Hoile bi etu tu Naga manu la flag ase, aru signification kari ke tahan bike te lagai ase. Ami khan 14 August punchi ase Naga manu khan. Etu time te ekla ami khan etu dikhe na. Kali 14 August he dikhe Naga manu tu, etu ki ase bi najane, etu Naga la flag ase. Brothers khan aji tar charjon pra tahan la bike te lagai kena all Nagaland, all district tour kuribole ase. Morom pra ite tahan toile tu kiba kibi underground ase, etu ase, etu ase nokoi kena police hoile bi, party hoile bi, alag alag hoile bi, faction tu nohoi na. Hoile bi etu tu Naga manu la flag ase, aru signification kari ke tahan bike te lagai ase. Instead of Argentina na, Portugal lagai ase na, alag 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 country laga bi lagai kena bera ase ki ami khan Naga manu la flag na, Naga la flag tu lagai kena Nagaland te berale ki hoi? Ele tu chari dibo na ki koi kena etu koi ase kile koile tu moi tu Last time tu mohan international trip bi kurise, to international trip kurina aha major te mostly Naga manu khan ba support kurise. To utu last time la trip te to mohan youth khan te etu dikhabole kosis kurise ki puisa ekla important nohoi, travel kuribo gole to without puisa bi pare. Recently etu taijun, etu mola sati duijun, taijun Nepal te najabi koina koi thaka tu lukai na jai jaise, moi ke nokoi na. Next year plan kuri thaka to lukai na jai jaise, upai nai. To this time Yeah, especially Nagaland tu bishi bhal jaga ase, unexplored jaga bi ase. Etu explore kuribo karne bishi excited ase. Aru kun kun district pra jai ase, apni khan mohan la Instagram te hobi, YouTube te hobi, apni khan comment kuribo pare. First time dikhi moi aji, phone te dikhi hoile bi, ena real te dikha tu aji first time ase. To mohan Nagaland trip plan kuri dise, to ekelogte jabo de koina, to taijun bi agree hua karne bishi khushi paise eneka. Nagaland tour kuri kena, it will be the first experience. Tai dujon bi aji toile tu apni jon logote na, apni tai dujon first experience kuri kena Naga youth khan ke dekhai dise. Aru aji tai dujon bi tai logote ahise ki Nagaland tour kuribole. Dimapur nohoi kena itya Nagaland te district kiman te sai ase. Every village nohoile bi district quarter, headquarter te Naga youth khan bi itya tu Nagaland district khan ke, Naga laga culture khan ke, nohoile Naga manu laga adat, Naga manu laga lifestyle, Naga manu laga etu khan tour kuri kena video banai kena nijor Naga manu ke bi dekhabo aru alag manu bi dekhabole ase. Morom pra rasta te dukh pai thakise koile tu apni khan morom kuri dibi. Ami khan pra dusra state bahar manu khan ke Nagaland te aha time te kinka receive kure, nijor la bhai bhoni khan tele tu nijor la ghor manu nisina receive kuri dibi koi. Hi everyone, sobke aru moi dhanyabad di ase common public platform aji bi ami khan laga Naga youth aru brothers khan kiman YouTube khuli kena alag alag la kisim pra apni khan ke Naga manu khan ke dekhai kena ahise. Brother Kiran aru brother Chemkak tole tu apni khan poila pra bi alag channel te bi dikhi kena ahise. Taijun laga ekdom Naga manu khan ke youth khan ke motivate kura laga tole tu already taijun ke tu dikhi kena ase. Aru on the other side, moi right side te moi logote bohi ase. Aru aji tu ami khan la notun YouTuber kun ase, Chemkak na, ki apna channel naam ekbar kobi da? Chongam Naga Vlogs ase, mola channel naam to. Chongam Naga Vlog. Apni bi ase naki na? Apna channel naam ki ase? Ngaiong Vlog. Ha? Ngaiong Vlog. Ngaiong Vlog. Ngaiong Vlog na. Ami khan la Esther brother la naam tu kunsa similar similar tu bishi ase. Ami bhal pra kobo naparile bi na. Once again, hoile bi ekbar dhanyabad dibo. Brother, apni bi ekbar koi dibi platform logote. Mola channel naam tu Karen Ken ase. Na, sob manu jane jane. Aru ekbar, kon jana brother Chemkak, sob manu jane jane, ekbar kobo dibole mon ase. Hi, it's me, Chemkak Konyak, aru YouTube channel la naam bi inge ase, Chemkak Konyak. Etu khan aji apni khan la samne te platform te aha tole tu dusra kotha bi nai, Naga manu khan logote moi ekta kobole mon ase. Naga YouTubers khan, apni khan pra kinika bahar desh pra, bahar manu khan, ami hodai moi language te bahar manu koi dia lebi, ami to manu to manu ase, we are all human beings, hoile bi enika koi dia ase de, ekla mani, Ami khan bahar manu to alhe manu ase. Ami khan laga nijor nijor la Naga manu to le to nijor la ghor manu nohoi neki na? Ki alhe manu to respect kuribo ki nijor la ghor manu to le to chari dibo neki koi kena etu koi ase. Kile koile to moi aji kobole mon ase. Ami khan laga brother Kiran aru Chemkak logote aji bi aru ami khan laga brother Chemngang, Chongyang aru brother Nayong, tai duijon charjon kuri kena Nagaland tour kuribole ekbar tahan plan kuri kena aji Dimapur ahi punchi kena ase. Tahan laga journey kita suru hobo, suru hoise koile tu tahan la alag alag channel te apni khan bi pabo. Hoile bi ite ekta kobole mon ase, Naga manu sadi bhai bhoni khan, ajikali Naga manu khan bi koa nishina, etu tu bahar state to kuri kena bi ahise. Bahar state to tu Naga manu ke bi visit kuri kena ahise. Ami khan itya to Nagaland te Naga young star khan to itya para suru hoi ase ki kunba Nepal jai kena ahise, kunba itya Nagaland tour kuri ase, alag alag tarika ke dekhai thaki bole. Nagaland tour kuri kena, it will be the first experience. Tai dujon bi aji to apni jon logote na, apni tai jon first experience kuri kena Naga youth khan ke dekhai dise. Aru aji tai dujon bi tai logote ahise ki Nagaland tour kuribole. Naga manu khan to tu jati alag alag ase, kotha alag alag ase, mati area, climatic pura alag ase, aru alag alag hawa pani te berai kena apni khan ke dekhabo, alag culture bi dekhai thakibo on the way na, mountain valleys aru manu laga lifestyle bi alag alag kisim bishi ase. Nijor laga tribe hisab te nijor laga history alag alag bishi ase na. Histories Naga manu laga alag jati manu laga bi nijor laga jati laga history places bi tahan journey te juntu tour itya Nagaland gota district hoi ase na. Tahan laga journey route to le tu itya tak to le tu apni side tu bhal para kura nai na. Hoile bi beginning from Dimapur round aru tahan tu jinika hoile bi itya Dimapur te ending kuri kena ahibole ase. Etu para hi ami itya Naga manu logote kobole mon ase, kiman jon viewers public aru kiman jon sai ase. Dimapur nohoi kena itya Nagaland te district kiman te sai ase. Every village nohole bi district quarter, headquarter te Naga youth khan bi itya tu Nagaland district khan ke, Naga laga culture khan ke, nohole Naga manu laga adat, Naga manu laga lifestyle, Naga manu laga etu khan tour kuri kena video banai kena nijor Naga manu ke bi dekhabo aru alag manu bi dekhabole ase. Morom para rasta te dukh pai thakise koile tu apni khan morom kuri dibi. Tahan la channel te tu kote ki kuri ase, manu khan kote kun district te ki manu ase, ki ase, jani bole mon jale tahan la channel jun age te koi kena ase, parile ami link description te tahan la charjon laga bi dibo, tahan ke subscribe kuri kena tahan la channel te bi follow kuri dibi. Aru tahan para whole Nagaland, whole district Nagaland laga berai kena ami khan ke dekhabole ahi ase koi dise. Tura sob ke bi dhanyabad di ase. Bishi manu to le tu enika bi kuribo na pare, time ulai kena bi kuribo na pare. Aru etu to mamuli kotha nohoi na. Etu para hi tahan laga journey te na, tahan laga vlogs journey juntu ami khan laga district Nagaland state ke video banai kena, documentary ekta banai kena na, manu ke janibo dibole, history type te rakhibole tahan aji all Nagaland tour kuribole Dimapur punchise koi ase, aru sob ke bi dhanyabad di ase. Common public platform para public khan ke bi request kuri ase, tahan karne prarthana kuri dibi, tahan la journey from the beginning till end, Isur para suraksha kuribo dibole, safe kuribo dibole, aru tahan la ki aim kuri kena thaki ase, apni khan bi apni khan la bisna te uthia time te, ghuma time te prarthana kuri yad kuri dibi. Bimar samar hoi kena aru kuribo napara hoi jale problem hoi jabo, etu bi ekta success nohoa la ekta mon dukh la kotha hoi jabo. Etu para tahan kita shuru kuribole ase till the end guide kuribole prarthana kuri dibi. Chalo koa nishina khali ami koi thakile nohobo, charjon ke Naga manu iman important di kena platform te bi ahise, aru moi bi apni khan ke hunibo dibo koi kena tai khan ke loi kena platform te ahi ase, tai khan kotha nokoile bi nohobo. Come on, chalo, brother Kiran, apni to le tu Nepal bi punchi kena ahi ase. Hoile bi aru aji Dimapur te ahi kena apni la partner duijon to le tu Nagaland district, every district berabo koi ase. Bhabna ki loi kena aru kineka kuribo? Okay, first of all, sir, Max Naga ba mohan dina opportunity dia, aru mohan dina shout out kuri dia to bishi khushi janai di ase. Aru Chem muijun to yate whole Nagaland trip plan kurise. Aru last time to mohan international trip bi kurise, to international trip kurina aha major te mostly Naga manu khan ba support kurise. To utu last time la trip te to mohan youth khan te itu dikhabole kosis kurise ki puisa ekla important nohoi, travel kuribo gole to without puisa bi pare. To bishi jon ajikali youth khan bhabna kuri thako, travel kuru koile dur dur birabole olai, aru YouTuber khuli na travel blogger ekta hobo koile to dur dur birabo ena ase, ena bhabna kuri thako. Hoile bi ena bi nohoi koina aji la moikhan etu whole Nagaland trip start kura to kile kurise koile to nijor jaga bi eman sundor ase, etu khan bi explore kuribo lage. Khali bahar jaina bahar jaga explore kuro, bahar jaga dikhabo koile blogger hobo koina to nai de. Nijor jaga te bi sundor sundor jaga bishi ase. Even me, moi to Nagaland ba nohoi, hoile bi Nagaland la jaga to ekdam sundor ase koina moi etu karne Hindi ba blog banai na bahar te bi dikhabole ase. To brothers khan to nijor jaga to local language ba banai na apni khan te dikhabole kosis kuribo. To etu karne apni khan te kobole mon ja to apni khan bahar ekla te birabole bhabna nokuribi. Para tak nijor jaga bi explore kuribole kosis kuribi. Ena hoile apni khan to nijor jaga bi manu te dikhabo, ena hoile moikhan la nijor la state la tourism bi grow hobo na, manu bi visit kuribo aro economy bi dangor hobo. Etu hi kobo mon ase, apni khan moikhan etia Nagaland trip start kuri ase, to moikhan para tak apni khan la district visit kuribole kosis kuribo. Apni khan bi moikhan apni khan la district aise koile to moikhan te para tak madad kuri dibi. Moikhan bi budget trip kuri ase bike pa, ekdam thaki na bira bi nohoi. Hoile bi ya apni khan para tak support kurise, etia aro support kuri na jabo pare koina hope kuri ase. Etu, thank you. Acha, koa nishina. Thank you so much, brother Kiran. Age te bhal kam kuri kena dekhai dia nishina aru ekbar one mission jai ase. Tai para koa nishina, ami khan YouTuber manu khan bhabna YouTuber ase, wow, wow, koi thaki dukh pai ase. Etu ekta ami khan bi ami khan la mission ekta kam kuri ase. Media laga, juntu TV te manu na dekha hoi jai, sob mobile te ahi jai ase. Etu para he sabi bhai bhoni khan, Naga manu khan, kot kot thakile bi, kot kot para huni thakile bi, jodi brothers khan ke dikhi thakise koile, dikhise koile, on the way, pani hoile bi, pathan hoile bi, pani hoile bi khilai dibi, aru pathan hoile bi kuri dibi, eku diba na parile bi, hoile para tak parise koile tu, ami khan para dusra state bahar manu khan ke Nagaland te aha time te kinika receive kure, nijor la bhai bhoni khan te tu, nijor la ghor manu nishina receive kuri dibi koi kena moi aru sob district ke moi ekbar request kuribo pare ase. Now let's come back to our brother Chemkak. Ami khan tu hoile tu brother Chemkak ke saile tu iman kotha nakobo thaka nishina hoile bi, kotha tu bishi koi. Koa nishina ami khan Nepal jai kena bi ahise. Aru this time aru ami khan whole Nagaland birabole la program kuri kena ase, team logote banai kena, team banai kena. See, enika ami khan Naga manu kuri kena bi kunba toh thaki ase bi pare, hoile bi enika consecutive international nohoile local level te enika kuribo ka toh manu bishi bhabna te bi nathake. Aru etu toh hoile toh, kunba pala bi nohoi, nijor para dukh kuri dimag para ulai kena nijor la kamani para jai ase toh, etu hisab te apni la bhabna te ki koi Naga manu khan logote aru jabole ase toh aru public ke ki koi kena jabole mon ase? Okay, first of all, thank you so much, Sir Max Naga. And yeah, tai la channel te opportunity dia karne. Then yeah, Nepal te bi jaina ase. To manu la jaga eklai promote na kuri na, niju la jaga chari na kile manu la jaga he promote kuri thakibo na. To niju la jaga kinke ase, niju la culture promote kuribo karne moikhan birabole etu plan ase. Aru, yeah, etia moikhan tu YouTubers koile bi starting ase, bishi manu nisna dangor bi nohoi. To apni khan support kurise koile dangor hobole ase. Aru YouTubers koa time te moi notun vloggers moi nisna khan ke moi kobole mon ja tu, manu la copy na kuribi, niju ekta khud content banabi, etu he focus kuribi, niju la copy kuri thakise koile tu apni downfall hoi jabo aste aste na. To niju ekta lux banai lobi, etu lux ke khitabo lage. Aru Instagram la naam bi Chemkha CH15 thakibo moi la. To apni khan comment kuri dibi, and then yeah, moikhan ke dise koile kotha khan kuribi na. Aru moikhan tu Konyak tribe la ase, Mon district pra aha la ase. To yate pra Dimapur te ase, Dimapur pra Kohima jai na, Kohima pra decide kuribole ase moikhan. To. To koa nishina, once again, thank you, brother. Ami khan Naga manu logote bi ekbar kobole mon ase ki, they are starting, Dimapur jabo aru capital te jabo, capital Kohima, Kohima te jai kena aru takhan route to le takhan aru plan kuri kena every district berabole ase koi dise. Viewers khan logote kobo iman just YouTuber ase to definitely they might be having their own, this Instagram, Facebook aru thakibole ase. Brother Kiran hobi tai jun holi bi na, etu prai takhan ke follow back kuri dibi aru follow kuri dibi aru takhan ke sai dibi koi kena. Once again, YouTuber kiman jon alag alag district te. Itya toh brother khan toh Eastern Nagaland connect kuri kena ahi ase, takhan Dimapur, Kohima kurina sob berabole ase. Apni khan bi takhan logote follow up kuri thakibi aru YouTuber ekjon pra ekjon ke promote, ekjon pra ekjon ke moikhan, we are all family members ekta hoise, team work ekta hoi jaise. Takhan charjon pra team kurina jai ase, hoile bi YouTuber solo toh ami khan sob bi YouTuber ekta hoi jaise. Etu pra hi apni jodi Kohima la YouTuber ase, na Zunheboto laga, na nohole Tuensang, Mon, Wokha, Kiphire, enika la YouTuber thakise koile tu, Morom pra apni bi takhan ke log kuri dibi. Khali public ekla nohoi kena na, moikhan ekjon pra ekjon log kuribo lage. Our friends, YouTubers from the Eastern Nagaland Konyak Brothers, iman iman etu khan ahi ase, sathi khan tole tu koi kena rasta te hoile bi ami khan ekjon pra ekjon ke welcome na korle, ekjon pra ekjon ke morom na korle, aru kun pra ami khan YouTuber ke aru morom koribo na? Etu pra every district te, nohole village level te hoile bi, rasta te hoile bi, YouTubers etu khan rasta rasta te ahibole ase, etu road te ahibole ase, etu rasta te ahibole ase koile tu log kuri kena at least pani hoile bi ekjon pra ekjon ke khelabi. Apni khan bi eneka jodi moikhan nishina, takhan nishina kuri kena ahise koile tu moikhan bi parise koile rasta te hoile bi rukhi kena pani hoile bi khelabo. Etu pra etu pala pala din he ase. Etu pra ami YouTuber khali public khan tu bujibo bi pare, na bujibo bi pare. Hoile bi aru ami khan Naga manu bi district district te YouTuber dangor dangor manu bi bishi hoi jaise. I hope takhan pra bi apni khan ke modot kuri dile bishi bhal ase na ki koi kena moi aru sob dangor dangor YouTubers, ami khan la brothers, sisters, Kohima te, Wokha te, alag alag kisim te, alag district te dangor dangor YouTuber thaka khan ke bi etu new brought up new YouTuber khan tu, it is also a responsible of a senior YouTuber, dangor dangor YouTuber la responsible bi ekta ase ki takhan ke loi kena forward jabole. Etu pra moi YouTuber khan logote bi etu ekbar kuribo pare ase. Bishi din video bana nai, aji tu banaise, banaise, pura din bhar ami khan kotha kuri thakibole ase. Now, olop din age te ji kurise dekhai dise. The brother, apni laga tole tu channel, apna channel tu ekbar koi dibi aru ekbar. Moi la channel journey laga kotha bi ekbar koi dibi. True laga kotha bi koi dibi. Aru public ke ki kobole mon ase? Okay. First of all, thank you so much, sir. Eneka amni la platform dia karne bishi khushi paise. Amni ke Ishwar para bless kuribi de koina etu bi janai di ase. So, moi la naam toh Chonngam Naga ase. Toh YouTube te Chonngam Naga Vlogs thakibo. So, moikhan Nagaland trip la planning kura toh moikhan recently etu taijun etu moi la sathi duijun, taijun Nepal te najabi koina koi thaka tu lukai na jai jaise. Moi ke nokoi na next year plan kuri thaka toh lukai na jai jaise, upai nai. Toh this time toh moikhan Nagaland trip plan kuri dise, toh ekelogte jabo de koina, toh taijun bi agree hua karne bishi khushi paise eneka. So moikhan etia apni khan kiman jun manu sai ase, eneka apni khan para support kuribo koina mon dangor para eneka jai ase de koina etu bi janai di ase. So that's all, thank you. Acha. Now we have another YouTubers, brother, tai bi takhan logote charjon kuri, team kuri ne jabole ase. To tai ke bi dibo apni rasta te ja time te public khan logote na nohole bi Naga manu kiman jon ami khan la video sai ase. Etu khan logote bi apni la bhabna nohole apni khan la aji la program, apni la channel opor te ki kobole mon ase platform te aji ekbar kobi. Yeah. Yo, so guys, thank you so much for you, sir, na time dia ke bishi thanks di ase. Aji first time hobo, like, bishi bhag najani na thaka manu khan bishi bhag thaki bole. Hoile bi moi sir logote time dia ke bishi thanks di ase. First time di ase moi aji, phone te dikhi se hoile bi, ena real te dikha tu aji first time ase de. Aru, yeah, and then, yeah, moi first journey ase na, kete brothers khan para sob koi dise. To etu karne moi, ai, tahan logote ki hoile bi janibo, ekta learn kuribole, tahan logote, tahan piche piche te birabo koina, etu karne journey bira la ase. To, Dimapur para start hoise, aru, hoi, like, update di thakibo. To, thank you so much, and then time dia karne. 14 August te bi Naga manu karne, ami khan Naga manu tu, manu 15 August kore, manu 14 August kore, moikhan tu etu na, etu Nagaland flag ase, ami nai hoi jaise, etu bishi mon dukh ase, tor te lagai di kena, Nagaland te cholabo pare etu na, pura tor Nagaland la flag loi tor kuribo di, August ahi ase ami khan, 14 August, let us try. Next Naga logote Naga la flag nai hoi jaise, thousand thousand print thaka tu nai hoi jaise. Hoile bi Naga laga image tu ketia bi khotom tu nohobo. Once again, viewer logote kobole mon ase, young youth khan notun motivate loi kena, notun ekjon para loi kena tai age jai ase, tai para etu duita ke loi kena jai ase. Etu Nagaland tour ki ekjon para ekjon district te etu nokobi. Etu tu, it is just a beginning he kobo na. Takhan first ki kurise, the second next step ki loi ase. One, two, three, four kurina alag alag ulai jabo aru ami khan bi alag state te bi na, aru alag jaga te bi aru etu para bhal alag YouTuber para bi ami khan Naga manu khan tu hosa para bi talent ase, etu para hi apni khan ke dekhai thaki bole ase, support kuri dibi. Last not the least, young YouTubers khan ase, rasta te dukh sukh pai thakise koile tu, nohole bi ketiaba issues, problem bishi ulai thake. Ami etu kobole mon ase, vloggers bishi issue hoi kene bi kunba tu on the way te bi by mistake para bi jail te bi ja manu bi ase. I know that. Ami khan case bi etu Assam te, Assam pra on the way te kot koti te phasi kena moi jai kena takhan ke ola pe ase. Etu pra ei morom pra support kuri dibi, jani jani na galti bi nohoi, na najani kena bi hobo pare, ki ki hobo pare, galti bisari kuri na dibi hoile bi, takhan la project mission te takhan kam ki kuri ase, prarthana kuri di kena, kali pani hoile bi host kuri rakhi dibi kuri kena, on the way te sadi bhai khan kunba text takhan laga DM kuri kena, Insta te hoile bi, Facebook te hoile bi, ki ki te hoile bi click kuri kena, log kuribi kuri kena, aru sob ke moi CBB fans hoise koile tu, CBB la video saise, aru tai la video sai kena, apni khan ke bi rukhi ase de koi kena, kuri dibi, tita hoise koile tu, CBB apni khan ke log kuribole koshish kuribo. Bye. To itu bar to hoile tu, ami khan la brother Chamka, Kiran, takhan logote duijon notun manu milai kena aru pura Nagaland birabole ase koi kena sob pra bi huni loise. To itu nishina moi kobole mon ase. Brother ke dibole mon thaka tu, itu hoile tu Naga la flag ase. Ajikali Portugal, Argentina, nohole alag alag kisim kuri thakile bi itu khali football he ase. Manu itu pahori jai ase de. Itu pahori jai ase na. Itu pra, itu khan apni gari te, bike te lagai kena all Nagaland tour kuribi na. Nagaland te, ami khan Nagaland la flag tu itu ase, manu najana hoi jai ase. Itu brother Kiran ke dia ase. Aru itu brother Chemang ke dia ase na. Thank you. Chemang hoise, itu koa nishina, ami khan 14 August punchi ase Naga manu khan. Itu time te ekla ami khan itu dikhi na. Kali 14 August he dikhi Naga manu tu, itu ki ase bi najane, itu Naga la flag ase. Brothers khan aji 3000 pra takhan la bike te lagai kena all Nagaland, all district tour kuribole ase. Morom pra ite takhan toile tu kiba kibi underground ase, itu ase, itu ase nokoi kena police hoile bi, party hoile bi, alag alag hoile bi, faction tu nohoi na. Hoile bi itu tu Naga manu la flag ase, aru signification kari ke takhan bike te lagai ase. Instead of Argentina, na, Portugal lagai ase, na, alag alag country laga bi lagai kena bera ase ki, ami khan Naga manu la flag na, Naga la flag tu lagai kena Nagaland te berale ki hoi? Rasta te garbor hoile bi nohole bi moi tu najane.